Good evening, everyone. Ngo Nan Tangu, AYA ka General Secretary. Ho silo ka ngunu ka Siga atami ka AYA ground so ka bokum bensi. He si simala ngunu memake. He vendors ata, sepan ata se APMC ka rate bine, district administration ka rate bine mi abu pa price la to la, ho pa molo mi ngunu silo hana tampa na piu na notice mi, ngunu ka notice bin, AYA ka notice bin mi bar bar violate mala na tampa na mudu na la, ho pa ke si mala mi ngunu step ako la utala mala mi so bokum la la. He ngunu ngo AYA ka dayo ka si clarification biji ki ngunu ka Ziro ka ne ta consumer da, daily consumer ta ya ka mida sida menan pa ya ka, especially myoko sidin pa hangu myo ta mingo simi lunan do ke nunu simi busoyo yo available ke naki. Yo mingun ada silo so AYA ground so jama jakun tene Siga atami ada ngun so pakene chimolo mi. 9 baje okla ada ke available ke no. Ngun ka dopa, ngo personally ato da butai, ngun ka dopa 200 rupees so piu ke nenchi. Ho seka piu nu ngunu so posa mi deal mu atama, vendor ka butcher ni la mo posa lenden mala mi mur se mukin sirana. Only ngun ka so ka interference bina si molo mi 200 rupees ngunu consumer mi rekenen sila hala ke si a. Ho second, ngo appeal mi to all the other vendors, meat vendors, vegetable vendors, nunu mi APMC ka rate bini ka hisab nunu saman mi piu tute. Otherwise, any complaint nunu against ada koda AYA opa ke make. Ho si konti mi target mudola hema pa arda ngunu ayo mi muchi, paroyo muchi, papu mi muchi, ngui mi muchi. So dego ta ngunu tampa na rate dona, he ka price high kata mi complain ka hisab ngunu muchi. Ho buyers ata mi, public ata mala mi si ngo silo request mi ke nunu saman ril ko, ka yo man kan ril ko, hemi enga huko kere do hemi no cash memo kote. Cash memo kola la no moko ke mo abu pa piu do hendo koda. Cash memo buto la government administration atang ka rate mi compare moto. Ho abu do milo semi pura details mi buto la cash memo buto la AYA ngunu mi bipe. Ho ngunu ra mi sis mochi anu mochi action lais ke. Ho silo ke mi ho ngunu ke si molo mi lo ni chita ngunu atu bula la hayanta mi ngunu rate mi until unless government ka APMC rate mi revise mo bitama ho la pase ka rate dokin doke, umala mi onu mala ngunu seka siyo pa sipa natami ngunu so lo ni atu lala undertaking la bodo la, further ka tampa malpractice mute ma ke, market mi monopoly mute ma ke la hatang ke kenel la ke ngunu apatai ne with hemi tara ngunu pada loko te ke ne tampa details dona. Thank you. एक क्वेश्चन था सर। जैसे अभी यहाँ देखा जाए तो आज आप लोग ने बहुत सारा गाय यहाँ में सीज किया गया है। तो यहाँ कहीं ना कहीं हम लोग भी आज इंस्पेक्ट करने गया था मार्केट पे। तो उधर में कहीं ना कहीं हमको लग रहा है कि ये एपीएमसी का भी गलती है। तो आप लोग को क्या लगता है, जैसे कि उनमें पार्टिकुलरली दो सुपरवाइजर रखा हुआ है, जीरो के लिए एक और एक महापोली के लिए। तो उन लोगों का काम है कि वीकली रिपोर्ट करना। तो उन लोगों को आप लोग आया का तरफ से क्या स्टेप उठाएगा? अभी ये जो बोलेगा एपीएमसी का जो ये लोग रेट फॉलो करना है, हम तो अभी फिलहाल ही में आया तो उसको हम जस्ट बोलना चाहता है, एडवाइस देना चाहता है कि आप लोग अपना काम को कीजिए अच्छे से। हम लोग हर समय साथ है। अगर कोई वेंडर्स वगैरह आप लोग को करने ठीक से नहीं दे रहे तो हम लोग को पता ही है, हम लोग उसमें इंटरवीन करेगा। तो आज टोटल कितना सीज हुआ गाय? अभी उसका डिटेलिंग हम लोग अभी तक पूरा तो नहीं निकला है, हम लोग गिना भी नहीं अभी। Just different different simultaneously हम लोग सबको सीज किया है, तो सबका अलग अलग अपना अपना रेशियो, उसको हम लोग आज बात करेगा ना, एक सीटिंग बैठ के कल डिस्कस करेगा। And then शायद ना most probably हम लोग परसों उसको अंडरटेकिंग वगैरह करके ये रिलीज़ करेगा। तो मतलब ये गाय को आज आया ग्राउंड पे ही कल से काटने देगा? आया ग्राउंड में ही काटने देगा कल से। यहाँ में अवेलेबल होगा, 9 बजे को, 9 बजे से अवेलेबल होगा। सो काइंडली ये जीरो का जो भी है कंज्यूमर है, आप लोग पैनिक मत हो, ये नहीं मिलेगा, मिलेगा। यहाँ में गाय अवेलेबल है, हम लोग उसको काट दो बोलेगा। और नहीं काटेगा बोलना चाहिए, क्यों नहीं काटेगा उसको पूछेगा। Okay, thank you.